Czy kobieta w Indiach, kierowniku, jest bezpieczna? Czy w Indiach jest tanio dla Polaków? Czy zemsta Hindusa jest standardem w Indiach? Czy w Indiach oszukują i naciągają? Czy podróżowanie po Indiach jest przyjemne? Witam Państwa bardzo serdecznie. Ojejku, tutaj czarina, aż mnie normalnie ciara przeszła od razu z rana. Słuchajcie, witam serdecznie w 16 odcinku podsumowującym. Good morning. Wow, it's very nice. No, brother, no time, nie ma czasu. Słuchajcie, robimy odcinek podsumowujący z Waszych pytań, które zostały wyłapane w komentarzach pod odcinkami, pod 15 odcinkami, ponieważ odcinków z serii Indie 2 jak to daleko, czyli z mojej drugiej wizyty w Indiach, było aż 15. 15 odcinków, swoistych odcinków, które pokazują, jak wygląda podróżowanie tutaj. Powiedziałbym tanie podróżowanie, z czym można się zderzyć, na co trzeba uważać, z czym trzeba się liczyć, że tak powiem. Więc moi drodzy, to jest swoisty taki odcinek, który można na spokojnie sobie po prostu odsłuchać bądź obejrzeć, żeby poszerzyć swoją wiedzę na temat podróżowania w tych stronach i na temat mentalności ludzi. To jest taka swoista właśnie pigułka z tych 15 odcinków, które były. Więc zaczynamy, zostawcie łapeczkę, komentarz i podajcie odcinek dalej, a ja zabieram się za wyjaśnienie 12 pytań, które padły. Pamiętajcie, jest to w każdym calu subiektywne, to co będę mówić. Nie każdy będzie miał takie same odczucia i nie każdy będzie miał taki sam komfort bądź strefę bezpieczeństwa, o której jeszcze powiem. Jednak uważam, że w dużym procencie to się po prostu pokryje. Działamy i ruszamy z pierwszym pytaniem. Czy kierownik już jest na tyle Hindusem, że macha głową? Ogólnie prawda jest taka, że tak, jestem już tak długo, że neurony lustrzane zaczęły działać. Jest coś takiego w psychologii właśnie jak neuron lustrzany, czyli niezależnie skąd jesteś i niezależnie gdzie trafiasz, to przejmujesz pewnego rodzaju zachowania lokalne. I jak to działa? Na przykład, jeżeli mówię do Ciebie, że w Indiach jest dobrze i macham głową, tak umiarkowanie szybko, to znaczy, że chcę po prostu złapać Twoją atencję. Albo jak rozmawiam z Tobą, to chcę machaniem głową pokazać Ci szacunek, że słucham Cię i ta informacja do mnie dotarła. Z kolei na przykład, jeżeli bym powiedział coś, co by mi się nie spodobało, Ci się nie spodobało, to Ty bym mógł zrobić coś takiego. Taki jeden ruch głową. Ogólnie szybkość i ilość machnięć głową determinuje przekaz. I jeżeli na przykład pytasz, no dobra, no to będzie kosztowało 200 rupii za transport, a on mówi, czyli tak. A gdy powiedział tak jednym ruchem, no to znaczy, że tak, no nie za bardzo. Widać, że nie za bardzo. Więc każdy mały gest ma znaczenie. I bardzo często można trafić na tak zwane błędy kulturowe, czyli małe gesty. W naszym rozumieniu machanie głową w prawo i lewo brzmi, no nie, to nie przejdzie. A tutaj niekoniecznie, więc warto takie drobne aspekty przyswoić przed podróżą, zwłaszcza do Indii, żeby być gotowym po prostu na to. Pytanie drugie. Czy kobieta w Indiach, kierowniku, jest bezpieczna w podróży solo? Ja bym powiedział, że generalnie tak, tylko pod warunkiem, że przestrzega konkretnych zasad. No, nie będą to zasady jakieś wyrwane, wiecie, z kosmosu, podstawowe, na zasadzie nie chodzimy samotnie w nocy. 2. Nie chodzimy i nie przebywamy w miejscach, gdzie sprzedawany jest alkohol, ponieważ no, tam są największe burdy, tam są największe, moi drodzy, jakieś sprzeczki. Wiecie, alkohol generuje napięcie i taką agresję, więc tego omijamy jak ognia. 3. Nie chodzimy do miejsc, w których potencjalnie może stać się nam krzywda, czyli mam na myśli obrzeża miast, ciemne zaułki, labirynty, slumsy szeroko pojęte. Umówmy się. Hello brother, good morning. Miejsca, gdzie jest ogólnie powszechna bieda,
może przyciągać różnych ludzi. W sensie mogą tam być różni ludzie, mogą być ludzie po prostu zdesperowani, a widząc białego, chociaż tutaj w Indiach naprawdę jest duża życzliwość i duży szacunek do turysty, ale te podstawowe takie kwestie, o których wspomniałem, warto, moi drodzy, je wcielać w życie, zwłaszcza mówię do kobiet. Tutaj ja na przykład z tymi 3 kwestiami, które wymieniłem, no ja po prostu tego nie respektuję, co zresztą widać na odcinkach. Nie wiem, czy to dobre, czy to niedobre, ale to są moje takie sugestie, które warto po prostu wcielać w podróży, zwłaszcza kiedy jesteś sama. Pewnie jeszcze by się znalazło kilka innych i mówię o nich pewnie na odcinkach, więc polecam obejrzeć ogólnie serię i wyciągnąć z niej wnioski. Czy w Indiach jest tanio dla Polaków? No i... No. Gdzie? Czego? Thank you. Kurde, już na całym osiedlu sygnał. No nie przejdę, ty. Nie przejdę. No? Thank you. Ależ one, ty, deszcz popadał, to nie są leniwe, skubane, ale się aktywowały. Czy kierowniku dla Polaków w Indiach jest tanio? Powiem wam tak, wydawałoby się, że tak, ale za niską cenę macie niską jakość. Jeśli byście chcieli jakości, no to trzeba się liczyć z tym, że cena będzie o wiele wyższa. Więc tak na dobrą sprawę odpowiedź generalnie brzmi tak, jest tanio, ale tak jak widzieliście na odcinkach, że jakość, którą się otrzymuje za tą niską cenę jest jaka jest. Pierdyknę kamerą. Oj. Ty, dały już sygnał na całe osiedle. A dajcie spokój. Kurde, normalnie pochodzić nie można. Ale jajca, ty. Skubane psiska, ty. Ale one się, zobaczcie, kurde, jak pobudziły. Ale jaja, nawet starszego pana zaczęły gdzieś tam drażnić. Jak najłatwiej dolecieć do Indii? Ja bym powiedział, że najłatwiej jest kupić bilet bezpośredni. Dlaczego bezpośredni? Ponieważ jest to podróż, która trwa około 8 godzin. I oczywiście można kupić loty, które będą trwały po 30 godzin, po 25, ale pamiętajcie, im dłuższy lot, tym większe zmęczenie. 8-godzinny lot wiąże się również z dojechaniem na lotnisko, byciem wcześniej na lotnisku, więc to wszystko później się składa na to, że podróż trwa 20 godzin, pomimo że lot jest bezpośredni i trwa 8 godzin. Najłatwiej byłoby polecieć z Warszawy do Bombaju bądź do Delhi. Powiem wam tak, byłem w Bombaju, byłem w Delhi, w 100% polecam wam lecieć do Bombaju. Delhi przy Bombaju to po prostu jest naprawdę niebo a ziemia. W sensie Bombaj jest niebem, a Delhi jest ziemią. Więc polecam wam w zupełności Bombaj. Ceny takich biletów oscylują w granicach najtaniej w jedną stronę 1200 zł, czyli w dwie strony można złapać bilet. Hello! Bilet można złapać za 2400 złotych i to jest taka cena, powiedziałbym, bardzo przyzwoita, racjonalna. Pewnie można jeszcze taniej to ogarnąć, ale tak jak powiedziałem, kosztem waszego czasu, zmęczenia, więc na to warto zważać przy planowaniu, zwrócić uwagę po prostu. Pytanie 5. Czy zemsta Hindusa jest standardem w Indiach? Odpowiedziałbym tak i nie. Zemsta Hindusa to nic innego jak biegunka podróżna, która niestety w tej części świata jest bardzo powszechna i czy chcecie, czy nie, no to musicie się z nią zderzyć. Bo tak na dobrą sprawę, no jest tutaj jak jest. Powiem tak, jeżeli się dobrze przygotujecie, czyli kultury bakterii mleczne, czyli kefir, maślanka, do tego dorzucicie jeszcze kultury bakterii drożdżowych, drożdżaków, takich, które na przykład są w preparacie, który jest lekiem jak o nazwie Enterol. Możecie go kupić w aptece. 10 kapsułek kosztuje chyba, jak dobrze pamiętam, 15-16 zł. Powiem wam, że to naprawdę działa cuda.
Ja tu jestem od samego początku i wiecie z odcinków, że dopiero w 13 odcinku była zemsta Hindusa. U Hani była tak plus minus w 14 odcinku. To pokazuje, że można temu zaradzić, jeśli zaczniesz działać wykładniczo wcześniej. Więc polecam takie combo, takie połączenie, ponieważ to naprawdę działa. Ja idę tak, patrzę na prawo i na lewo, bo wypatruję swoich wrogów odwiecznych. Czy w Indiach oszukują i naciągają? Pytanie 6. Odpowiedź brzmi tak i nie. Uważam z doświadczenia, że na północy, jak przetniemy Indię tak na dwie części, to ta północna część jest bardziej taka, powiedziałbym, oszukańcza, a ta południowa naprawdę w takim moim odbiorze jestem w szoku. Bardzo rzadko. Jeśli już, no to ktoś tam próbuje cię przyciąć na jakieś 10 rupieci, czyli 40 groszy. Nie ma aż takich dużych przeskoków, jeżeli chodzi właśnie o kantowanie. To jest ciekawe i to bardzo daje do myślenia. I to jest kolejny argument za tym, żeby, moi drodzy, pojechać na południe, a nie jechać na północ. Bo jednak kiedy cię tak nie próbują za każdym razem przyciąć na tak zwanym bananie, no to jest po prostu przyjemniejsze życie podróży. Nie oszukują aż tak, żebym aż ja się tak wkurzał. A wiecie, że ja się wkurzam na tego typu zagrywki finansowo-kulturowe, nie? Bo to jest związane troszkę z kulturą. Ale dobra, moi drodzy, więc południe polecam. Pod tym względem jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Pan podszedł i powiedział, że przez 14 lat uczęszczał do szkoły chrześcijańskiej i nigdy nie był dyskryminowany z tytułu, że jest muzułmaninem. To było naprawdę przyjemne. Uścisnęliśmy sobie dłoń, uśmiechnęliśmy się i poszliśmy w swoje strony. Kierowniku, czy w Indiach można płacić kartą Visa bądź Mastercard w sklepach i wypłacać pieniądze w bankomatach? Tak, można. Jednak trzeba zaznaczyć, że nie ma tutaj zbyt wiele sklepów, supermarketów tak szeroko pojętych, które my rozumiemy. Tutaj są bardziej lokalne sklepiki, w których można by było właśnie taką kartę użyć, więc na dobrą sprawę, szczerze powiedziawszy, lepiej być przygotowanym na gotówkę. Czyli gdziekolwiek w mieście wypłacić pieniądze z karty Visa bądź Mastercard, którą macie, i mieć przy sobie gotówkę i płacić właśnie w takich sklepikach. No to właśnie są takie sklepiki jak tu, czy takie sklepiki jak tutaj, więc tam nie ma terminali obsługujących Visa bądź Mastercard, więc trzeba na to po prostu zważać. Ale pod względem użyteczności kart to jest naprawdę całkiem spoko. Tutaj trzeba oczywiście mieszać, czyli karty, gotówka, ale daje radę. Jaki jest najlepszy moment na przylecenie do Indii? Ja tak bym powiedział, generalizując, żebyście mogli... Hello, żeby generalizując, dzieci miały jakieś takie rany na rękach. Generalizując, kontynuuję temat, bo się wybiłem trochę z rytmu. Generalnie ujmując, najlepiej przylecieć styczeń, luty. I to tak północ, południe będzie idealnie się składało, ponieważ temperatura oscyluje między 20 a 30 stopni, w zależności od pory dnia, w zależności, moi drodzy, od oczywiście... Jezu, wyleciało mi z głowy. Z reguły są delikatne opady, ale jest ich niewiele, więc tak jak dzisiaj na przykład widzicie w kadrze, był deszczyk nad ranem i tyle. I on po prostu był, no co prawda już go nie powinno być w styczniu, w lutym, no ale był, pojawia się, ale nie jest to aż tak częste zjawisko. Więc styczeń i luty będzie naprawdę bezpiecznym miesiącem pod względem pogodowym i takiego odczucia czerpania z Indii, bo jeżeli przyjedziecie na przykład w czerwcu, czerwiec, lipiec, to wy tutaj zginiecie, bo tutaj temperatury będą naprawdę bardzo wysokie i nieprzyjemne. Kurde, Charina już się grzała tam, ale na szczęście spowolniony rozruch z rana. 9. pytanie.
Czy loty wewnętrzne w Indiach są drogie i czy ciężko jest je kupić? Odpowiedź brzmi: uważam, że są tanie, tylko że no to też jest subiektywne. Co dla kogo znaczy tanie? Jeśli kupisz z wyprzedzeniem, to kupisz taki lot za 150 zł. No i ten lot może trwać 2 godziny, ten lot może trwać 3 godziny, ale taka cena, przyzwoita cena tanich linii lotniczych, między innymi firmy Indigo, no to będzie się wahała w granicach właśnie między 150 a 250 zł. To jest taka w sumie, wiecie, standardowa przedziałka. Oczywiście im bardziej jest trasa oblegana, popularna, no to tym bardziej będzie droższa. Więc no myślę, że jeśli emergency by było trzeba kupić taki bilet, bo na ostatnią chwilę, no to trzeba by było liczyć 250 i w górę. Tak jak ja ostatnio kupiłem, no to zapłaciłem właśnie około 250 zł, więc da się przeżyć. Da się przeżyć. To są naprawdę dobre ceny, patrząc na to, jakie są ceny w innych krajach. Kurde, wlazłem znowu na jakąś czarkową dzielnicę i muszę patrzeć na prawo i na lewo, żeby chociaż mi nie wyleciała zaraz tutaj przy kostce. Jacie. Czy ludzie w Indiach kradną? No i co ja wam mam powiedzieć? Moi drodzy, na własnym przykładzie mówię, że nie. Nawet nie ma za bardzo takiego poczucia, że chcą coś wam skroić. I to jest naprawdę ciekawe na tyle, że człowiek się tutaj czuje bezpiecznie. Wielokrotnie gdzieś tam zostawiłem jakiś plecak w restauracji. Nie czułem, czy kamerę leżącą gdzieś właśnie na stoliku, nie czułem, że ta kamera w większości przypadków jest zagrożona. Oczywiście, czasami na tłocznej ulicy, jak stawiałem, żeby coś nagrać, no to było takie poczucie, że trzeba uważać. No ale to wiadomo, jak jest bardzo dużo ludzi, no to zawsze trzeba uważać, bo komuś może coś wpaść do głowy. Ale generalnie nie zdarzyło mi się, żeby mi coś skroili i takie przeczucie mówi, że no jest to naprawdę rzadkie, żeby ktoś się odważył. Słuchajcie, przy tak dużej ilości ludzi, ci wszyscy ludzie są policjantami i ci wszyscy ludzie obserwują, żeby wam się nie stała krzywda. To jest trochę inna filozofia, jeżeli chodzi o Indię, a na przykład Afrykę, bo w Afryce jest troszkę inaczej, ale to już jest specyfika podróżowania właśnie w tamtych stronach. To jest taka ciekawostka. Nie czuć tej takiej chęci kradzieży. Pytanie 11. Jak jest z podróżowaniem pociągami po Indiach? Podróżowanie pociągami po Indiach jest takim, powiedziałbym, tematem złożonym, ponieważ sprzedaż biletów zaczyna się 2 miesiące wcześniej. I w momencie, kiedy już się zaczyna 2 miesiące wcześniej, no to sytuacja jest następująca. Jak masz społeczeństwo, które liczy 1,5 miliarda ludzi, no to te bilety już w przeciągu pierwszego tygodnia są wyprzedane. I jak przyjeżdżasz tutaj i nie masz planu, który wychodzi na 2 tygodnie do przodu, no i planujesz z reguły na 2 dni do przodu, no to nie ma bata, żebyś kupił bilet. Bilet w przedziale z klimatyzacją, bilet sypialny, ale no tak na dobrą sprawę są 2 opcje. Są 2 opcje na to, żeby podróżować. Witam. Thomas. Arul. Your friend. We are friends, yes, India. Arul. Thank you so much, Arul. Z Arulem tutaj Arul dał buziaka w łapę. Są 2 opcje na to, żeby podróżować. Pierwsza opcja, moi drodzy, to jest opcja, która jest general, czyli kupujesz bilet na tu i teraz. Najtańszy bilet, bo to jest pula bez miejsca siedzącego. Stoisz czasami przez całą drogę, czasami się uda gdzieś usiąść, ale z reguły jest to, wiecie, bilet za 150 km, 4 zł, 3 zł za 200 km. No, to są abstrakcyjnie niskie ceny. To jest jedna opcja, a druga opcja jest taką pulą biletów dla turysty. Nigdy z tego nie skorzystałem, tylko o tym słyszałem, więc tak na dobrą sprawę nie wiem za bardzo, jak to działa.
Piszą, że jest to opcja, w której przychodzisz na główny dworzec i na głównym dworcu idziesz do takiego okienka kasjera, jakiegoś innego niż ten dla wszystkich i tam po prostu sobie, moi drodzy, pytasz o bilet, o pulę biletów dla... Good morning, hello. Pytasz o pulę biletów, na jakiś slamsik wlazłem, pytasz o pulę biletu dla turysty. No i oni ci tam, ponoć jest taka pula, niezależnie od tego, czy wszystkie miejsca są zajęte, oni ci mogą taką pulę sprzedać i tam masz już wyższy standard. Oczywiście jest to też związane z wyższymi opłatami, więc jakiś taki bilet gdzieś tam spalny na dłuższą trasę, 1000 km, będziesz mógł kupić za 60-70 zł, w zależności od trasy, więc siłą rzeczy jest to możliwe, nigdy jednak nie skorzystałem. Ale tutaj moczem wali. No i buteleczki po alkoholu. No niedobrze, niedobrze. Pytanie 12. Czy podróżowanie po Indiach jest przyjemne? I teraz odpowiem, moi drodzy, tak, że dla niektórych, dla niektórych może być to zdziwienie. Tak, jest to przyjemne, ale na krótką metę. 2 tygodnie to jest takie chyba maksimum, żeby nie oszaleć. Dlaczego tak mówię? Ponieważ na dłuższą metę, kiedy jesteś tutaj długo, tak jak ja na przykład teraz, to moi drodzy, tutaj mózg po prostu wywala. Korki wywalają. Powszechny hałas, powszechna po prostu takie napięcie. To jest wszystko to, co później skupia się na to, że człowiek się czuje taki, nie może spać dobrze. Jest taki podirytowany, nie może złapać myśli. Jest po prostu, wiecie, takie pełne napięcie. Ten hałas generuje naprawdę, powiem wam, taki nawet zły nastrój. I szczerze, nie jest to warte świeczki, bo jest tego za dużo. Więc przyjeżdżanie tutaj na kilkumiesięczną podróż to jest jakieś po prostu, szczerze powiedziawszy, taki strzał w kolano. W życiu bym tego nie zrobił, na przykład podróżować po Indiach przez 3 miesiące. No po prostu masakra totalna. Moi drodzy, to było 12 pytań, które miały obnażyć Indie i podróżowanie po Indiach właśnie przed Wami. Mam nadzieję, że te kilka odpowiedzi pozwoli Wam nieco lepiej zrozumieć specyfikę podróżowania tutaj i może przekona Was do tego, żeby przyjechać, przylecieć tutaj, bo to jest naprawdę warte doświadczenie, warte każdych pieniędzy, ponieważ lecąc bezpośrednio możecie doznać takiego szoku kulturowego, że zostanie on z Wami pewnie do końca życia. Oczywiście polecam, jednak z rozwagą, tak jak wspomniałem na temat kilka aspektów. I co? I pamiętajcie, moim zdaniem bezpieczeństwo jest praktycznie wszędzie takie samo. Tylko w niektórych miejscach trzeba zważać na różne aspekty, bardziej bądź mniej. I to jest ta cała kwintesencja bycia bezpiecznym w podróży. Więc tak, dawajcie cynk, czy byliście w Indiach, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. Może jesteście w stanie dać jakieś swoje spostrzeżenia, które mogą pomóc zarówno mi w kolejnej wizycie w tym kraju. Pozdrawiam Was serdecznie i melduję, że jest to podsumowanie, ostatni odcinek z serii Indie 2 z Jak to daleko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną podróż, cierpliwość. Thank you. Cierpliwość i to, że byliście ze mną, moi drodzy, przez tyle odcinków i że jeszcze nie zginąłem w Indiach, że trzymaliście kciuki. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym kraju, do usłyszenia w kolejnej serii, która będzie na dniach niebawem. Kłaniam się nisko i upraszam się o łapeczkę, komentarz, podanie odcinka dalej, to zawsze paliwo dla sandałów. Witam serdecznie. No serdeczni ludzie, cholera, co ja Wam mam mówić. Gdyby nie ten hałas, no to by było prawie, że idealnie do podróży. Ale mózg mi już siada. Po prostu jak tu jest głośno.
shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no